Platt, platt, papperlapapp. Ik weet nich, of ji mi verstahn köönt. Ik sitt hier op de Bank in'n Hastedt-Park. Jo, ik weer even noch en beten inköpen, aver nu nehm ik mal de Mask rünner un denn köönt ji mi villicht ok wedder beter verstahn. Jo, ik weer inköpen, wi mööt ja nu en beten wat hebben, Wekenenn steiht vör de Döör. Un ja, noch mal to de Masken, ja. Ik finn dat ja nu irgendwie doch en beten egenordig, nich? Ik mutt immer an Mücke denken, as he noch to School güng. Mücke harr schon VW Käfer. Un he harr Sicherheitsgurte in sien Wagen. Un wi hebbt immer lacht, wenn he uns mit to de Bahn nehmen schall, denn mööt wi immer de Sicherheitsgurt anleggen. Un wi wullen dat nich. Dat weer ja ok ganz unmodern domals, nich? Un dor hebbt wi över em lacht. Un so heff ik ja ok männichmal so bi mi dacht, nu, wenn ik de Lüüd seh mit de Masken, wat schall dat egentlich, ne? Ja, un nu dreeg ik sülvst so ene. Oh, segg dat nich Mücke, de warrt sik een högen, ja. Ja, ik weer even bi Edeka, heff en beten inköfft. Ja, hüüt will ik mal Boddermelksopp koken. Ja, dor heff ik Kartüffeln bruukt un mehlige Kartüffeln un de kook ik eerst af, dor kummt Boddermelk to un denn laat ik Zippeln un Speck ut un dat kummt denn dor ran un denn smeckt dat schon wunnerschöön. Will villicht noch en beten afsmecken mit Pfeffer un Solt. Mal sehn. Dat kriegt wi schon allens hen. Ja, un ansünsten, ja, herrlichstes Wedder, nich? Dor kann man sik ja nich besweren. Un ja, mal sehn, wat dat Wekenenn nu bringt. Un ik segg jetzt eenfach mal platt, platt, papperlapapp un wünsch jo en schönes Wekenenn un maakt dat goot. Tschüss.